till the wick burns out. Oke guys, kita cek dulu ya knalpotnya apakah ini bocor atau cuman tidak kenceng ya. Kita cek dulu ya. Oke, kita akan lepas dulu knalpotnya. In strength now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules. Ya malah jatuh ya. Aduh. Destroy until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Oke guys, ini dia knalpotnya udah terlepas dan saya akan mau mengecek dulu knalpotnya apakah ada yang berlubang atau kenapa, karena soalnya suaranya itu berasa keluar gitu, kayak nggak enak gitu guys. Kita cek dulu ya apakah ada lubang dan apakah bocor. Kita cek. Oh, kelihatannya masih mulus ya, berarti ini knalpotnya cuman nggak kenceng. Coba kita cek di bagian mesinnya ya. Kita akan pasang lagi knalpotnya karena saya lihat tidak ada kendala. Kita akan pasang lagi. Kita pasang dengan teliti agar anginnya itu tidak keluar dari sela-sela lubang yang tidak rapat itu ya. Jadi kita masangnya harus kenceng. Oke, kita percepat saja videonya. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. The sun, to dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. Oke, ini dia knalpotnya sudah terpasang dan coba kita akan tes suaranya ya. Oke, cukup sekian dari video saya kali ini. Jangan lupa subscribe, like, dan komen.